Ya, kata guru saya jangan pernah takut mati, jangan pernah berani mati, sedang-sedang aja. Ntar malam dijemput saya siap. Kenapa? Umur kita cuma 7 hari. Ayo umur kita cuma 7 hari. Kata Allah yang sombong yang mana kita? Umur cuma 7 hari. Ya umur cuma 7 hari, umur cuma 5 waktu. Sedikit-dikitnya umur kita cuma 5 waktu. Nungguin ntar nih habis sisa, ya habis sisa nggak ada yang mati. Ya belum masih bentar kali habis subuh. Gitu. Ya bang ya. Habis subuh nggak ada pengumuman juga. Ya, ntar kali ini udah bentar kali ini udah johor. Ya, habis johor nggak juga. Habis asar kali habis asar. Habis maghrib nggak juga tuh kan habis subuh gua kata apa kemarin. Begitu tuh. Umur kita kalau nggak zuhur asar, kalau nggak asar, kalau nggak maghrib, kalau nggak isya, nah udah dari itu doang. Makanya kapan 1 kali 24 jam? Ah, gua masih mudaan. Ntar aja kali gua jadi orang baik. Mati yang muda. Ya, engkongnya.